Tamattaaqilanaarasartagarput tassalu Атаққинарторсуит упернавиммиит нуумут 1000 километрит миссааник исоартутигисумик сапаатит акуннерини марлунни синерсорпут нунақарфиит иллоқарфииллу катиллугит аққаниллитсикиллугит. Til Grønland, det ville være det store oplevelse at komme derud. Og det var en stor oplevelse. Det er en vidunderlig oplevelse hver gang. Kungikkut kalaallinut asanninnertik kingumut erserseqqippaat. Hver gang er det en fornøjelse. Ataqinartorsuup dronning Margrethe aapaat uinilu prins Henrik upernavimmiit nuumut sinersorneranni malinnaavigarbut isiginnaarluarisip. Dronning Margrethe aapaat nunatsinnut qanga soqutiinilersimanini angallammini Dannebrogmi ima oqaluttuaraa. Det begyndte for meget længe siden. Det begyndte blandt andet, da mine forældre kom hjem fra den første rejse i 1952, hvor de jo havde haft en fantastisk oplevelse. De fortalte om det, og de viste de mange gaver, de havde fået. Vi fik jo også selv, mine søstre og jeg, gaver. Vi fik vores dragter. Vi viste billeder, og der var optaget film. Og vi gik sådan op i det alle tre. Og måske allermest jeg, fordi jeg var den ældste, og jeg var 12. Så jeg gik meget op i den rejse. Og tanken om engang selv at komme til Grønland, den var helt levende på det tidspunkt. Sinnattuali. Tässä nunatsinnukarnissa minut sinnattua beviusungerpor 1960. Jeg går over blomster og 2 små piger, døtre til stationschefen. Så kom jeg herop i 1960 med mine forældre og blev meget, meget begejstret for den oplevelse, det var at være på Grønland og komme til Grønland. Det har altid ligget hele min barndom, at til Grønland, det ville være det store oplevelse at komme til det. Ukiut famaraltrissit matumasiorna angalanermini. Illuqarfik tikeqqaagaa tassaavaq upernavik. Og det var det første by i Grønland, jeg nogensinde besøgte. Så det var noget helt specielt. I 1960 kungikkormiut maani illuqarfimmiineranni persuarsioqataasut ilagaat Karin Geisler. Ullullutamaasa isigisartakkani ataqqeqai. Taakummi 1960 upernavimmut sikimmata takusimagamigit. Initianersaritsuullutik ingerik. Friags. Til prinsesse Margrethe. Kalaalsaarami ingerik. Ida alitonnaqaat. Karin Geisler ippania meeranguulluni maanakkut dronningiusup prinsessiulluni tasiorsimammagu anaanaasup tangassimaarutigaa. Angeqailluni ida qanaoqatsiuga tuppallannaqaaq. Perqevalaaramma esitaan taamanik meeqaq. Taseertikkami kungitsammik taamanik makkaat kungitsaas. Aqagornissaanut pissangasoqarpoq. Kusanunaasun imma peqaaruuppunga qana in kananiikkam akiulilallaan kusanartarsuarmi. Akuniarpunga taipka. Eqqaan. Pitsanganaqaa. Ulloqqallivoq
атақинарторсуармиллу такунини Karinip аттортиссутигеқаа. Nuenneqaa. Kulsilingeitsimauungalinni. Qamuuna misi tuppallingaarama tuppallaqaanga. 2015 med 1960 simut uteqqeriarta. Uingara qaannamik allanil ilaqarlini qaneappaat kuunga umiarsawa. Qaniivip immaataamik qaan arpan marliillit. Prins Henrik siullerpaamik nunatsinniinini ukioqqangarpiaasimanersoq eqqaamaqqissaangikkaluarlugu ima oqaluttuaraa. Min første rejse til Grønland, det var til østkysten. Jeg oplevede Grønland i 69 fra... Nej, 70 var det. 70, det var godt. Og det var Jan Masaryk. Og så det var en stor begejstring. Så efter det, jeg kom mest på vestkysten, det har altid været. Og hver gang er det en fornøjelse. Prins Henrik nerissasiullaqqinini nunarsuarmi tamani tusaamasaasutigaa nunatsinnilu nerissasani suut mamaanerpaanerluut ilisimalluarpaa. Det er mange ting, jeg kan lide. Matak. Det kan vi begge to. Det kan vi begge to. Deres kød er meget eftertragt. Jeg synes rensdyr, muskusokser. Men selvfølgelig det er deres fisk, der er så anderledes. Så ikke anderledes, men så frisk og så det er dejligt. Ja, jeg kan lide matak. Det er en arbejde matak. Det er fra Fuggerland, ja. Fuggerland, ja. Det bedste er Navald, det er helt sikkert, men det er sjovt om det. Nerissassattungaatigulli nutaaliortoqaanangilaq inoriaaserput nunallu ineriartornera ataqinartorsuup maluiniarsimavaa. Det er ikke mere end 4 år siden vi var her sidst. Jeg synes, jeg kan se, at der er sket rigtig meget. Mange af de steder, vi har besøgt denne gang, har jeg netop lagt mærke til, hvor velholdt der ser ud overalt. Og det er sådan en glæde. Fordi det betyder jo, at det pågældende samfund trives. Når folk holder, vi ved godt, at man rydder op, når der kommer gæster. Det gør vi jo også selv. Men man kan godt se forskel på en sidste øjebliks oprydning, og så det, at der generelt er pænt og velholdt. Og det synes jeg altså, at det har vi kunnet se denne gang i den grad. Og det glæder mig sådan for hele det grønlandske samfund, for det må betyde, at folk har tillid til, at det går, og at de kan overkomme noget. Bissutini qanok malinaanerluni ima oqaatigaa. Deres kongelige højhed. Tænker de tit på Grønland? Jamen det kan de tro, jeg gør. Ikke kun fordi det står noget om det i aviserne, men fordi jeg er meget interesseret i Grønland, både i hvordan det udvikler sig, og den historie, der er forbundet med Grønland. Jeg læser tit noget om Grønland. Og så er jeg jo også interesseret i forhistorie og arkeologi. Og derfor på den side, så har jeg også læst en hel del om Grønland, som jeg føler mig ret godt klædt på, som man kalder det, hvad Grønland angår. Dronning Margrethe uinilu prins Henrik marluulut katillugit 30 riarnunatsinniinikuuput taamaamat kalaallit kungikkormiunut asanninnerat kungikkormiunit maluiniarluarneqartarluni. Det er jo noget, man selv bliver glad af. Det er virkelig det har altid været slået os, hvor glade folk ser ud heroppe, og hvor venligt og glade de møder os. Det hjælper også at sige, at vi er værdsat i det sted, hvor vi kommer. Det varmer op, ja. Det er jo meget normalt i Grønland. Mange er royalister. Kan I mærke det?
Altså, vi mærker, så det er sådan, at det er en varm stemning og en velkomst, vi får overalt, som virker så dejligt spontan og hjertelig, og det gør, at man føler sig godt tilpas. Nej, Mario, Ukkusissani nunaqarfimmi utoqqaanersaq Saalumine skade 84-sinik ukiulik pulaarneqarpoq. Suuren Suomen misileruppunga taamunu wa syysummis maqaawaamu toqqaatamas pulaissangaa silapuanga tepinnaqa Uningi uan ukunan isesap ananaru prins Henrik. Tuli peqqitsilluni taamak ataqqinartigisumik pulaarneqarnissi tuppallisutieqaa. peqinsuga taamattum inum puraaqansagum nuannaqalugu Emma on lafaulasuullaraa Saalumine illuata eqqaani prins Henrik. Nukappiaranguaq nuanisaqatigaa. Er du klar? Du holder der, Misa. Ja. Er du klar? Prins Henrik kingumut takuteqqippaa kalaallinut qanoq qanilaartiginini. Semersua isi isaputan nakisimipa isersua ersersua idasi serputan nakisimipa qaqarsuit apussuarlu dangerluit sineriallu inufingine qapput perorfingine qapput kadallini inuiattut atasus Angalareeramik takusimasartik pillugu aapariit ima oqarput. Det er jo en af de ting, som virkelig er den oplevelse, det er også at se det igen, for vi har jo faktisk været her adskillige gange i tidens løb, og også fløjet over det. Men vi fik det meget fint at se i dag. Uja aama alutorsarssimaqisor ima oqarpoq. Jo, det er altid imponerende at se den natur, der er så stærk. Og så vi er rigtig... det er en smuk landskab. Qasiyanguanut sikilluaritsi. Qasiyanguani illoqarfit allatsikitatsinnit allaanerusumik aaqissuipput. Maanimi najugallit illoqarfik inuusuttoqarfiusoq takutikkamikku. Taamaasilluni tikilluaqqusisut inuusuttuaraaput. Siasaaneq siulitta inuoriaasigisimасааник takutitsineq utoqqartaasup meeqanik pinguaqateqarnera
Næste stop, der er en fangerskulptur. Der er ikke nogen, der siger ikke. Illa takutsinneqartut ataqqinartorsuarnat soqutigineqaqaat. Soqutiginninnerlu annertoqisoq uani takuneqarsinnaavoq. Sisimiunutikinnermi meeqeervimmiuaqqat persuarsiornartumik kusanaqalutik tikilluaqqusipput. Tikilluaqqusalli qunguyulaqaat. Takornariarneqartut ilagaat namminerkajumissutsimminnik suleqatigiit Urban Greenlanni pilersissimasaat. Inuit kisemik ilassineqangillat. Aputiaq aama ilassineqartut ilagaat. Kalaallisooraangatta kusanartaraluaqaluta atorlugit oqorsinnaasarpoq ilaatugullu aama ippinnarsinnaasarluni tamanna aama ataqqinartorsuut maluisarsimavaa. Vist nok lidt nemmere for prins Gemalen med et par små korte kamikker og en hvid festanorak. Jeg vil sige, at jeg går gerne med den grønlandske nationaldragt, men det er ikke det mest komfortable, jeg har. Men det for mænd, det er varmt, og det er komfortabelt, og det er praktisk også. Qullissat 1972 ukiagaa matuneqarpoq taamaakaluartoq ataqqinartorsuit illoqarfiusimasumut tikeraaput. Illoqarfik inoqarluarnerpaagami 2000-tit missarluinnaanik inoqarsimavoq. Eqqamasakka imaannaangillat. Eqqaamasaami imaanaangillat. Illoqarfiisaq asasaq pingitsaalisaalluni qimattussangornera artornarsimaqaaq. Tasuanga eqqamanerpaajawaa katersortoarfitsinni taakani aallartoqarnaartillugu inulluaqqusillutik inulluaqqusilarnerat taavalu nakataatigun nunanga aanunarsuava naani atorneqartarsun. Isi isappunga
Tän uau keopassion nytitarnuma keonga tusaassallungu annaarungu ratio qamittarnikuua. Tikeraartoqarneq aliassunnermiit nuannaarnermut sangutineqarnera ullumi aama naqissuseqqinneqarpoq. Natluuteqannartu ingerlaannarsinnaanginnat allangortariarpu inuunu. Aama akuronikuarput kisan ilaqarpuusuli akuersiumangittuni. Ataqqinartorsuaq uinilu aallarput toorkilillu nuannaarneq pilluarnerlu misigisimavai. Assorsu eqqisiallaqaangut aama eqqisiallappunga uanga qamuuni pikkunartumi aama misingissutitikku tiguakku. Jamen, det var jo meget interessant for mig, fordi jeg faktisk havde set det dengang. Det var et levende samfund, og hvor dengang man, mig bekendt i hvert fald, ikke havde overvejelser om, at det skulle opgives. Ikke sådan, så det blev talt om, da jeg var der i hvert fald. Og så var det solskin dengang første gang, og dengang det var det jo altså unægteligt med meget lavt hængende tog. Så det gør jo, og ingenting ser jo særlig spændende ud i toget, og det var jo temmelig tydeligt, at det her var et sted, som man havde måtte forlade, men som man jo også så, at folk var glade for at finde tilbage til, og at der er mange trofaste gamle krudtlisætboere, som kommer der hver eneste sommer, eller familier, som har forbindelse til den tid, og som kommer der hver sommer. Og det synes jeg er en god ting. Inupassuut aamalumi nutaarsiassaqartittivinni oqallisaaver apeqqutiineqartutuut ililluni dronningi prinsilu nallammik nunatsinni angalanersut tamanna pillugu dronning aperiganni ima akivoq. Det regner vi som givet, at hvis vi overhovedet lever så længe, at vi kan nå et tur til, så regner vi dermed, at vi skal komme her igen, sådan, når vi kan få det til at passe sammen. Jeg er ikke rejst rundt her og sagt mentalt med øjnene farvel. Det er på gensyn hele vejen. Prins Henrik angalanertik pillugu kalaallinut tamanut ima qoyaniarpoq. Men vi skal hilse hele det grønlandske folk, fordi vi har haft en rigtig god rejse. Ja, det er sandt. Sapaatit akunnerini marlunni nunatta ilariussuani angalanertamaanga killeqarpoq. Misigisat nunakkut imaatigut silaanakkullu annikingitsut misigineqarput. Nunaqarfiit illoqarfiillu katilluit aqqanillitskinneqarput. Sinneriallu 1000 kilometeret sinnerluut isuartussusilik taaniproumi sinnersorneqarluni. Dronningimiillu oqaatiineqartoq tassa nallammik nunatsinniinginnamik tullissaa qaqugu pissanersoq apeqqutaaginnalerpoq tamannalu qilanaaralugu utaqqiinassavarput.